Jako teška patka, a kineska gama, pirinač, mamo je. Pirinač se kuva i prileće kožure, smrdice od lop sebe sad kao đubre. Jedu razne govna pa robu valjaju siti, u bulju se trpaju Kinezi, travestiti. Dobro ste me čuli, oni hodaju na štiklama, farbaju se moderno sa piercingom na kličama. U radnjama imaju perverznih artikala, jakuze, reketaši, gori su od šiptara. Tranče mnogo vole da ga puše Srbima, zato što im prija domaćinska kurčina. Ne mogu da dišu se tako punim ustima. Hirošima, Nagasaki mu svršava po plućima. Blind business sekta i mini grutin rasista. Udaramo pesnicom dva Kineza vaštiva, što mažu svoju pulju razno raznim mastima. Marši u Kinu, pička oliva materina. Travestica, pa šta recite Dragička? Jest da imam kurac, ali zabole me pička. U brus guram čarape, to se meni sviđa. Nosim štiklu, minić, kosa mi je riđa. Od trpanja u čmar nema veće droge. Na svakih mjesec dana brijem dupe, a i noge. U Krnjaču sam otišao da završim šita i sreo Pyongyang lijepine za travestita. Stigo ga i prebio jer je pokušao da beži. Jedna žuta mrlja na asfaltu sad leži. Uzo čubrovnik i metlu da očisti sranje i odneo ga odmah na hemijsko pranje. Travestiti šire hepatitis abecedu, prenose i sidu jer se stalno jedu. Čmar im se raspukao, uvele ruše, Kine sam i ja druže. Kinezi koji ostanu svi će da izginu, zato brzo kupi kartu, vrati se u Kinu. Glupom travestitu na panju sečem kip, pa se vraćam u Krnjaču po zaboravljenom šitu.